Gaq-euq aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer nymrshawq khawf tiqpov dawqcawq puq lar ma. Miqyaer-euq Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, muiq-eu iqnan aryamq heu yamq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq-anr bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq baqdanae guiqlanq zawr huiq mir-a. Hawr-eu iqnan aqdui tiqgar tiqghaq jawr-eu khawf, aqdui aqkaqzaq-euq dawq-anr nae Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ni laeqhmq lavsav naeqlaf-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaqzaq nae noeq ngae maqdov-eu laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur laer dawqcawq puq lar ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui tiqkawv lof-aer dawqcawq puq lar-awr nae, Miqyaer-euq garkawv, hawr iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu garkawv, hawr aqdui tsawrhaqzaq yadzaq yadawr ni kadzaq kadawr-eu siqyoeq nuiyoeq-eu garkawv-euq lafkhoer tafler-awr nae iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu dawq heudeuq-anr ghoe-awr nae, aqdui yagaq paq-aer ghae-eu garkawv heudeuq tiqkawv lof-aer aqdui dzawgeuf lar kar-eu laer ngaeqcawq tmrcawq-eu jeq pyeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu aryamq heu-euq lafkhoer, aqdui yadzaq yadawr ni hawr-eu aqdui yawqnan navluf yaka dzaq yaka dawr-eu siqyoeq nuiyoeq aqgeu gar nae oe-euq la laer aer-eu garkawv heudeuq-anr tafler-awr nae iqnan aqdui sharnoeq sharsawr mawf mir-a. Iqnan ardanq bae-eu lafkhoer uqdzan heulof-aer taq ma. Aqdui aqkaqzaq-eu dawqdaq lafkhoer heulof-aer jaev yaf mae. Aqdui aqkaqzaq arhuba poeqpiq smrmir ov-anr nae aqgeu jeq jaev yaf nga laer nar, caer siqyoeq sharcaw-eu laer aqdui aqkaqzaq dawqdaq jaev yaf mae. Aqdui aqkaqzaq-eu dawqdaq-eu lafkhoer caer siqyoeq sharcaw-eu laer aer gar tafler-awr nae, iqnan aqdui-euq maernmr heulof-aer dzawgeuf lar kar-euq. Iqnan aqdui yadzaq yadawrluf-eu arsiq arluv deuq hawr-eu jaqlav ghovcaer deuq aqgeu gar nae oe-euq la? Iqnan aqdui yadzaq yadawr-eu hawr-eu arsiq arluv deuq jaqlav ghovcaer deuq aqgeu gar nae oe-euq la? Aqsurghaq nae bif-eu la laer aer-eu garkawv aqdui sharnoeq lar kar-euq. Arhuba aqdui aqkaqzaq yawdaef daeflef-eu lafkhoer, aqdui aqkaq-eu zaqnyiq dawqdaq heulof-aer jav mae. Aqdui aqkaq-eu zaqnyiq dawqdaq aqjox jav nga laer aer nar, aqdui tiqkawv lof-aer narhaq lar ma. Aqdui aqkaqzaq zaqnyiq-eu dawqdaq heulof-aer daqka lef-awr, zaqnyiq zaqdeuq heulof-aer jav yaf-euq mae. Aqpoeq Miqyaer jeqyoeq kar yoeq jav nga jeq. Aqpoeq mqmaq orjir sar-anr javnmr maqtser. Aqpoeq Miqyaer guirgar cawqgawq sar-anr, Aqpoeq Miqyaer kuiqma, Aqpoeq Miqyaer jeqsiq karsiq lawqle nga jeq laer dawqdaq daqtaq yaf mae. Teulof-aer dawqdaq daqtaq yaf-euq lafkhoer, iqnan Aqpoeq Miqyaer nae mq bae mir bae bae ngae nae baetaq-euq garkawv aqduimaf sharnoeq lar paq-aer ghae mae. Iqnan aqduimaf haeq gar jawrluf-eu aqdui-euq maernmr, aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq nae, arhu aqdui-euq tsawrmawq deuq nae daqtaq yaf-euq dawqdaq-anr hmq-anr taef-aer zmq-awr nae siqyoeq sharcaw-euq mae. Jeqyoeq kar yoeq shar-euq mae. Aerkhawf, iqnan aqduimaf jeqyoeq kar yoeq shar-eu laer aer-eu khoer-aq, aqgeu gar nae oe-euq nga laer aer-eu khoer hmq-anr aqdui yawduq maqbaw, aqdui yawduq maqsiq nya. Iqnan Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqduimaf parhaw lef ngae, heulof-aer mawrlar-eu mae. Jarlif aqdui aqkaq-eu dawqdaq-anr tsaqni, Miqyaer-euq Jarlif khawf javtaq mae. Javtaq-eu dawq-anr ghoe-awr nae, iqnan aqdui aqkaqzaq zmqdzeur yaf mae. Aerkhawf, bif-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu aqgeu ghaq nga laer aer-eu garkawv khoermawf-anr tafler-awr nae, aqdui yawkhav maqsar noeq. Aqdui aqkaq-eu dawqdaq lawnmr-aq, Aqpoeq Miqyaer keuqma aqyuif laer aer nga. Aerkhawf, Aqpoeq Miqyaer-aq, aqyawf zaq jawr nae, nar de, aqyawf zaq jawr nae, yaqyo jawr nae, miqyaq baw-euq maqngeur-a. Haeq-eu gar tu laeq-ir taq nga laer mawrlar-eu mae. Yawbae tiqpov par ghoflar ma. Aqpoeq Miqyaer jeqyoe kar yoeq jav nga jer. Aqpoeq mqmaq urjir sar-anr javnmr maqtser. Aqpoeq Miqyaer guirgar cawqgawq sar-anr, Aqpoeq Miqyaer keuqma aqyuif, Aqpoeq Miqyaer jeqshi karsiq lawqle nga laer aer-eu dawq heudawq keuqma aqyuif laer Jarlif lafkhoer maqanr. Aerkhawf, Jarlif-eu lafkhoer ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 29-eu lafkhoer aertaq-euq, nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq, jaqlaf ghovcaer arsiq arluv hawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq nawmaf-anr ngar biftaq ghaq-euq ma. Haeq narhaq sher. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu lafkhoer aertaq-euq hawr-eu iqnan aqdui aqkaqzaq-eu dawqdaq beugar lar-euq mae. Aerkhawf, laftav pawjir lawnmr-aq, tsaq nga, sharler ma laer aer-eu khoer lawnmr tsaq taef-a. Aerkhawf, lafov paw boftaq-eu Aqpoeq Miqyaer keuqma aqyuif, Aqpoeq Miqyaer jeqshi karsiq lawqle nga jer laer aer-eu heu hmq-anr, aqdui-euq yawlaeq laer mawrlar-euq. Miqyaer-aq, aqdui-anr, iqnan aqdui kadzaq kardawr-eu gharduq, siqyoeq nuiyoeq arsiq arluv bae-euq ghaq nga laer Jarlif-eu lafkhoer haw ngae mawrlar-eu mae nar. Tiqpov par hawlar ma. Ardanq bae sanqbof lafkhoer aertaq-euq, yawhuiq 1 yawnyir 29-aer, nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq, nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq, jaqlaf ghovcaer arsiq arluv hawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq nawmaf-anr ngar biftaq ghaq-euq ma. Teumirnae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq bidzaq bidawr-eu gharduq Miqyaer nae biftaq-euq, bi kadzaq bi kardawr-eu gharduq Miqyaer nae baetaq-euq arsiq arluv, sanqlanq ghawqdar, bidzaq bidawr-eu gharduq jaqlaf ghovcaer, Miqyaer nae aqdui-euq gharduq baetaq mae. Jarlif heu tsanr-aq, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae ngae, tsawrhaqzaq-anr maqbae-euq siq khoer nae baetaq-euq, baetaq-euq siqyoeq nuiyoeq pyeuf mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq maqjawr-a. Aerkhawf, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr yabae-eu garkawv Miqyaer jeqhu nae siqduq taq-eu baqdanae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq bidzaq bidawr gharduq, jaqlaf ghovcaer hawr-eu arsiq arluv heudeuq-anr Miqyaer nae yawbae nafma-aer ghae ngae nae baetaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Jarlif heu-anr aqdui hawngae, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf-anr bae-eu ghaq, mq hawr-eu mir-anr bae-euq Miqyaer mae laer siqduq lar-euq mae. Teu baqdanae gaq yaef nyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqdui hawlar ngae, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer boftaq-eu dawq-anr aqdui yamawr duq lar mae. Aqgeu gar haw-awr nae parmawr duq jeq lar nga laer aer nar, Jaceuq-eu sanqbof 104 yawnyir 4-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Jeqzaq gharduq yarmof nawr bidaef lar-awr, tsawrhaqzaq zmq-eu gharduq arbawr hawr-eu kadzaq-eu gharduq jaqlaf ghovcaer bidaef lar-euq mae. Tiqpov par gui ma. Jeqzaq gharduq yarmof nawr bidaef lar-awr, tsawrhaqzaq zmq-eu gharduq arbawr hawr-eu kadzaq kardawr-eu gharduq jaqlaf ghovcaer bidaef lar-euq mae. Hawsher, yawqjeq yawqnavluf Miqyaer nae aqduimaf-anr cani bifnaeq laf-eu gar yamawr mae. Teumirnae gaq yaef nyir deuq-or, Miqyaer-aq, siqyoeq nuiyoeq bae-euq Miqyaer, jaqlaf ghovcaer bae-euq Miqyaer, arsiq arluv bae-euq Miqyaer pyeuf mae. Khoeruqtaf, aqdui tsawrhaqzaq nymr tsov jir sar ghae nyani, nar de nymr tsov jir sar ghae nyani-euq gharduq khawf, aqgeu jeq bidaef lar nga laer aernar, tsawrhaqzaq zmq-eu gharduq arbawr Miqyaer nae bidaef lar-euq mae. Miqyaer nae baetaq mae. Teumirnae baetaq-eu jeq-aq, yawsanr baw mae. Baetaq-eu jeq-aq, yawqjeq navluf yawsanr baw nga laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr hawngae, aqdui-anr mawrduq dzaeqlar-euq mae. Teu baqdanae gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr taef-aer maqngeur-eu, hoyaq nga jir deuq-eu gharduq khawf, ghawqshaq gaq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq anr mae. Aqyawf Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr taef-aer maqngeur. Aqyawf nae khar baetaq-euq jeqzaq deuq, hoyaq nga jir deuq-anr khawf, ghawqshaq gaq nga laer par siqduq dzaeqlar-awr, par mawrduq dzaeqlar-euq mae. Aqgeu gar mawrduq dzaeqlar nga. Ardanqbae-eu sanqbof-eu lafkhoer aqdui tiqpov par ghof khof-ir ngae, ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 30-euq lafkhoer aqdui par ghof khof haw-ir ngae, heulof mawrlar-euq mae. Aerkhawf, bawrtsanq jeqzaq hawr-eu hoyaq nga jir dawqtawvluf bidzaq-eu gharduq, yarmof deuq hawr-eu arpaf tsofmyaq-eu bawduv arbawr deuq ngar biftaq-euq ma laer aer-eu mae. Miqyaer khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Tiqpov par gui ma. Aerkhawf, bawrtsanq jeqzaq hawr-eu hoyaq nga jir dawqtawvluf bidzaq-eu gharduq, yarmof deuq hawr-eu arpaf tsofmyaq-eu bawduv arbawr deuq ngar biftaq-euq ma laer aernaeq-euq mae. Miqyaer khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Haeq gar hawngae, hoyaq nga jir deuq gharduq, bawrtsanq jeqzaq deuq gharduq, dawqtawvluf Miqyaer aqyawf sharnoeq-awr nae baetaq mae. Tsawrhaqzaq deuq gharduq, arsiq arluv, jaqlaf ghovcaer bif-eu taef-aer maqngeur, bae-euq taef-aer maqngeur, hoyaq nga jir dawqtawvluf-eu gharduq, Miqyaer-aq, yawqjeq yawqnavluf-anr navma-aer ghae ngae nae baetaq-euq nga laer mawrlar-euq mae. Teumirnae aqpoeq Miqyaer-aq, siqyoeq nuiyoeq bif-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqlaf ghovcaer bif-eu yawsanr pyeuf-awr, aqdui tsawrhaqzaq gharduq khawf khanqlanr naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Jarlif-eu lafkhoer ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 31-anr aqdui tiqpov par haw keuvlar ngae heulof mawrlar mae. Miqyaer-aq, yawqha nae mrtaq ghaq-euq gardeuq-anr haw-awr, nuikhanr shir duidui-euq mae. Uqcif khoermir buq-ir-awr uqshawq keuvle ngae, 6 nan tiqnan dzeur-ir-euq mae. Hawsher, aqdui tsawrhaqzaq bidzaq bidawr gharduq taef-aer maqngeur, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr kharjav-eu ircuf-anr urnya-eu jeq-aq, ngaqshaq ngaqder hawr-eu mirtsaq khoertav jawrluf-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr bae-euq-aq, aqgeu ngae baejir nga laer nar, 6 nan-euq lafkhoer taef-aer Miqyaer baejir mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr 6 nan-euq lafkhoer taef-aer Miqyaer baejir ghaq-awr, aqyawf nae baetaq-eu jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer aqyawf khawf ngae nuikhanr shir duidui-euq mae. Miqyaer nuikhanr shir mae. Baetaq-euq yawqjeq navluf, tsawrhaqzaq deuq yadzaq yadawr ni jaqlaf ghovcaer bae-awr, arsiq arluv bae-awr, khoeruqtaf, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq yawqnavluf, bawrtsanq jeqzaq hoyaq nga jir dawqtawvluf bidzaq-eu gharduq, arpaf tsofmyaq-eu bawduv yawqjeq navluf-anr bae ghaq jir-awr, khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer haw ngae, aqyawf-euq nuikhanr shir-eu jeq byanlar-euq mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui noeqtaq paq-aer, dzawgeuf paq-aer ghae-eu smrdawq-eu lafkhoer arsaq saqyaf ma. Nawr yadzaq yadawr daef-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq yadzaq yadawr daef-eu baqdanae yawbae tif Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nyir, aqdui-anr siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqjawr-ir taqngae. Aqdui-anr siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-awr, bidzaq bidawr daef naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqjawr-ir taqngae. Smrdawq, yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr jeqhuq noeqkeuv-awq. Keuvle ngae nan, yadzaq yadawr lar ngae nan, smrdawq lafkhoer aertaq-euq, yawqjeq yawqnavluf-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui jeqhuq noeqkeuv-awq. Teumirnae bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui tiqjawr-ir maqngaer ni, siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-euq Miqyaer-anr aqdui tiqjawr-ir maqngaer ni, Aqyawf nae aqdui-anr bidzaq bidawr daev naeqlaf-eu guiqlanq-anr aqdui maqngaer ni, maeqhu paw daef davle aryamq lafkhoer, yawqjawr navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq taqngaer de laer iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf aqdui tsawrhaq nae noeq ngae maqdov-euq guiqlanq yawdzanr heudeuq keuvle luf-ur laer, yawqghaq yawqnavluf-anr naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae dzawgeuf-eu lafkhoer arsaq saqyaf ma. Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur.